Inkosi yabanceda ibe khona into abayikhalisayo njengoba siqhubeleka nje apha during the processing of intshumayelo, but ingabi into ezawuxola, kodwa nje kwa psychology, ndenze psychology esikolweni, ndifundiswa kukhona into okuthiwa i-anxiety. It can be permanent. Xa permanent ke, it's a psychological disorder or it's a mental illness, but it can also be occasional, xa udlula kwimeko ethile then ube ne-anxiety, ube anxious, I mean. So to me inezinto ezininzi. I know it is into i-spiritual, but ke andizuyiveza ngehlobo lika-spiritual into yokukhala kwe-keyboard, but i-neutralizer uvaka phaa kum xa kukhona into ekhalayo, amen. Yona xa uve kuthuleka uthi ncwine, uvalo lwam luvele ube ngathi izawuphuma ngomlomo, amen. But ke izinto zonke ziqala kakuhle, zithi zize kakuhle, zimoshwe ngabantu. Iske ufumanise uba sometimes ingxolo, bona uba asimva kwaloo mshumayeli ngoku, siva ingxolo yenza uba singafocus. But when the Lord is helping us, ikhala nje kakuhle, I'm telling you, akubikho disturbance, amen. Yes, so ndibabulisa ke leso sizathu abafowethu, ngiqondela uba mande ndibabulise, mhlawumbe ikhona into abazawuyenza, amen, haleluya. So ndiyanibulisa, dear brothers, ngegama leNkosi, amen. Bulisa abangcwele bonke, unomtha wonke. Ndivile uba kukho unomtha. Bulisa nomtha wonke ngegama leNkosi. Siyabulisa kunomtha ngegama leNkosi, haleluya. Siyabulela kakhulu. Nam ke ndi-product kanomtha. I've been here since from 2014, okanye between the period ka-2015 and 2020. 2020 bendilapha ndikhonza ePhakamisa. Ndifike ndiyofunda apha eWalter Sisulu, amen. Bendikhona ke xesha bendifuna, bendisephakamisa ndikhonza khona until ndigqibe ukufunda ngo-2019. Ndaphinde ndahlala futhi until u-2020, amen. So ke this is my home, amen. Ndisindisiwe ke, okubalulekileyo, izono zam zixolelwe. By the grace of God I am married to one female wife, amen. Ndiyacinga uba uzasijoyina ngomso. Ndiyabulela kuThixo ukuhamba naye entsukwini zobutsha, ndihambe kakuhle noThixo, amen. Akudalanga ke ndisindisiwe, sindiswe ngo-2014, 19 kaJulayi, kwakuSaturday. Wayesebethile uthi it was between 2 and 3, wayengekabethi u-3, kodwa wayebethile u-2. Ndikhumbula zonke ii-details, everything I remember very well, amen. So sibonga ngegrace kaThixo esithweleyo kwade kwangoku, kwade kwaba namhlanje, okanye kwade kwaba lapha, amen. Everything, into yokuhamba noThixo, igrace, amen. Even noba ndime apha, I understand very well uba is the grace of God, hallelujah, igrace kaThixo. Every time bendi namhlanje bendifowunelwe ngomnye umfowethu waseTabase owenza i so good into ze-technology. So uyandifowunela uthi, "Ndicela undithumelele zonke iividiyo zakho, ndifuna uzithatha ndizifake kuYouTube." Ndithi, "No mfowethu, andinanenye ividiyo because andikwazi ukuzimamela after ndishumayele, uske ndive ngathi hayi, ndiyabhuda," amen. So andizigcini iividiyo, andibinazo, ndamxelela. So ke to me it's a grace of God to stand and to be afforded the opportunity to preach okanye to minister ebandleni. That thing I'm sure, ndisure uba ayonto endiyenza kakuhle. That xa ndithi endiyenza kakuhle, ndizama ukuthi I'm not good, I'm not well trained. But I know it's a grace of God. Ndiyayazi, ndiyayi-understanda because i-grace, I know bakhona abantu abashumayela kakuhle. There are people that can preach very well, trained, skilled to preach, bane-art ne-science yokupresenta iBhayibhile, amen, of which ke andikabi nayo mna okwangoku i-art yokucacisa iBhayibhile. So ndisho ke uba into yokuba ndibe ndime apha, hayi, lubabalo nje, into endingayifanelanga, into endingayideserviyo tu. Ndiqinisekile ngaloo nto uba le nto yona yokushumayela, hayi, I'm sure it's not me. Ndiyayazi it's not me. I'm not good ekuthetheni nasekulandelisaneni. Abanye abantu baye bathi funeka uyiqoqe into yakho, ube ne-introduction, nebody, ne-climax. Ndiqonda uba, Thixo, ndazi i-climax iba ndawoni, ngoba sometimes ndiye ndivule ngayo i-climax, amen, haleluya. So ndinayo into ethi hayi, le nto le ayonto yam, yigrace le, yigrace le into yoba ndibe ndiyashumayela. Number two, I'm still a student in the school of the spirit and the school of faith, ekuhambeni noThixo, because ndidibane nenkosi only yesterday, amen. Bendicelebrate last year uba ndigqiba iminyaka eyi-10 ndisindisiwe, amen. Ndathi indlela endiza kucelebrate ngayo, ndifuna ukutargeta iidolophu zibe yi-10 eSouth Africa, zibe yi-10, ndime nje esitratweni ndingqine. By the grace of God ndiye ndaya kweziyi-12 last year, iidolophu eziyi-12. Ndifike nje ndime, ndiqashe izipika, ndicele imoto xa kudingeka imoto, ndizihayarishe xa kudingeka uba ndizihayarishe, ndifike ndishumayele, amen, amen. Ngiyabekeka ke enhliziyweni yami but no, I must continue. Into endivisa, yona nto endivisa kamnandi, to tell people about Jesus, ukungqina ngoYesu, amen, ukungqina ngoYesu, ukungqina. Yabona, into elula nento emnandi lekufakaza ngoYesu, because it come out of a conviction, it does not come out of the art. Mhlawumbe ukushumayela kudinga i-art, kudinga i-science, kudinga i-skill, amen, but into yokungqina ngoYesu idinga i-conviction, uba are you convinced na uba nyhani izono zakho zixolelwe? And the conviction ke iza nguHoly Spirit, uMoya Ingcwele osinikeza i-conviction, nguye osenza uba siqiniseke uba sisindisiwe. Xa uqinisekile uba usindisiwe, I'm telling you, ngeke uvale umlomo. You will never, soze uthule. You cannot keep quiet about Jesus when you are sure. But into yenza abantu bathule kukulatyuza kwentliziyo. Nazeligama noba li-right, but kukulabalaba kwentliziyo kwistand sabo sokusindiswa. Fumanisa uba umoya wakho awufakazelani noMoya Oyingcwele uba usindisiwe. That means there is no, akho moya oqinisekileyo ngaphakathi kwam. That means ikhona into edente umoya wakho. That's why uDavid, after onile nenkosikazi katata uUriya, xa ethenza umthandazo wokuzibuyisela, uyacela uxolo, athi uba ndonile, but xa fika kuverse 10 athi, "Dala phakathi kwam into inhliziyo ehlambulukileyo." After that abe sesithi udale umoya, the spirit, umoya oqinisekileyo. So xa ungekho umoya oqinisekileyo ngaphakathi kwakho, laa moya oqinisekileyo yilaa nto efika, it happens by the Holy Spirit, yilaa nto efika ikunika i-boldness. Kufana xa udle isono, ubinawo umoya oqinisekileyo, you are not confident, noba uyaziphusha, ulinganisa abenzayo, but wena wenza into ebandayo, wenza into engena-power, wenza into engena-authority, because akudalekanga umoya oqinisekile, akukhona ichaphaza lebala. So ndikule nto ethi i-advantage yokukhonza uThixo ngobungcwele, it's because ukhonza ngomoya oqinisekileyo, number one. Number two, xa ufumana ithuba lokuba uministarishe, uministarisha ngomoya oqinisekileyo. Uyabona, umoya oqinisekileyo, it comes out of a pure heart. That's why uDavid ethi, "Dala intliziyo ehlambulukileyo." After intliziyo ehlambulukileyo, there will be the spirit that is sure, the spirit with a conviction, ube ne-assurance. That means une-power, uba ne-authority even in the realm. Into yenzayo ine-impact, ivoice yakho iyaviwa kwelikamoya, noba awunociko lokuthetha, noba ubhidanisa amavesi, uthi uDaniel wavula ulwandle olubomvu, but ukuthetha kwakho, ngesikhathi uthetha, there is life, there is power, there is authority, because you speak out of a pure heart. I-advantage ne-confidence yethu ayikho kulandelanisa amavesi kakuhle, but i-confidence yabantu abasindisiweyo bubunyulu. Into ebanika ipower, bathi noba bayabethwa, but still bathethe. Bathi noba bayahlupheka, bangayitshintshi imessage. Bathi noba banamali, bangayitshintshi imessage, because into egenerate amandla ne-authority yabo is their stand with God, the pure stand, the right stand with God, ubunyulu. Yingozi intombazane enyulu, yingozi umfana onyulu, because akoyiki into, akoyiki into, akho nto ayithandabuzisayo. But xa kukhona amabala, uyadoubta. Xa kuzukiswa, bawa noba ndingene ndizukise xa ndingazukisi, ndizukise noba ndingazukisi. Naxa uplitwa ngabafana, wazi noba ndimvuma, ndingavuma. But xa when you have a pure heart, uthi umfana esazama ukuthi ngegama likaYesu, xa ungenayo i-intelligence yokumblocka, you just call upon the name of Jesus. Ukuba ngcwele akakunikanga intelligence, uvele ubize ukuthi ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. But xa unamabala, because ngoku awunastand, ngoku uyawaverisa, akho nto oqiniseke ngayo, u-entertaina yonke into. Amen, amen, haleluya. Sicela ke sibone kule ncwadi ebesifundile izoba sithi yesterday up Efese, no, Efese. Okay, boku Friday, boku Monday, Ephesians chapter 4 verse 11. Sifunda kwabase-Efese chapter 4. Ndicela uba I praise be to God, I praise God because uMoya Ngcwele ndenzele kakuhle. I love indlela endenyuke ngayo namhlanje, ndenzele uba ndikwazi uba at least ndiqale nditexishe ezi zinto ebezihleli zibekekile entliziyweni yam, and then ndizawuvala. I think in the last 15 minutes there is a special message uThixo andinikileyo. He said it's a special message for this local church. Mhlawumbe ngingaba yi-message for universal church, but uthe ndithandazele phezu kwayo, thandazele phezu kwayo. So ndifuna nje sibone nje into ezimbalwa apha, and then sizawufunda kuyo ikwi-Kings, Second Kings chapter 2, xa sesivala. Yes, cela ufunde ke, tata. Kwabase-Efese chapter 4, sifunde uverse 11. Waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabashumayeli beendaba ezilungileyo, abanye babe ngabalusi nabefundisi. Verse 12: ukuze abangcwele basulungekiselwe umsebenzi wolungiselelo. Ukuze abangcwele bapreparishelwe, ngentetho evakalayo, umsebenzi wolungiselelo, the work of the ministry. That means there are ministers and then there are workers. Kukhona aba bayi-5 babalwe ngasentla, but bona abasebenzi balungisa abangcwele ukuze abangcwele basebenze. So is a standard se-local church, is-standard se-local church. Is-local church kumele uba i-operate ngohlobo loba. Ibe nabantu abalungisa ii-saints, then ii-saints kube zizo ezi-operatayo, kube zizo eziministarishayo, kube zizo ezisebenzayo. But before zisebenze, zenziwa zii-ministers aba ngento ngentetho evakalayo okanye eqhelekileyo kuye kuthiwe yi-five-fold ministry. Aba bantu bayi-five, ithi iBhayibhile wanyuka, wathimba iqimbo, wabuya nezipho, wabapha. Abanye bangabapostile, abanye bangabaprofeti, abanye bangabavangeli, wabapha abanye bazii-pastors, and then to some he gave to be the teachers. So aba bantu aba, when the local church is healthy, ibandla xa li-right, kumele uba babe khona ebandleni, kumele uba babe khona aba bantu, ibandla libe nabo. No, I know ke uba ingasiconfusa ngokwe-context okanye ngokwe-tradition of our church, amen, but aba bantu kumele babe khona. Apart from ootata bethu abakhokheleyo, but here I'm talking about izipho eziphiwa inkosi, zipha abazalwane. Andithethi ngootata abathunyelwa iofisi. Those are our leaders, ngootata bethu abasikhokeleyo. But apha si-standard se-local church, yonke i-local church, just like kwincwadi yeZenzo chapter number 13, ibandla lakwa-Antioch. Ibandla lakwa-Antioch, it's one of our example apho sisika khona iphathi as the local church. Ithi ebandleni lakwa-Antioch babebusa enkosini. That means they were ministering unto the Lord. Ukukhonza kwabo yayikukhonza kokuministarisha, but ukukhonza kwabo yayingeko kukhonza kokuleqa iprogram, yokuthikisha iprogram, uba simculile uba wethu usemazulwini, sizenzile izaziso, siyiqoqile iminikelo, siculile ikwaya, then isiya elizwini. No, ukukhonza kwabo was to minister. Babeministarisha bonke, and ithi iBhayibhile before kufika umprofeti othunyelwa yi-RCC, before kufika upastor othunyelwa yi-executive, wayefika, afika joyina abanye abafundisi. Ofikayo afika confirm into ebihleli isaziwa ngabanye abaprofeti be-local church. When the prophet comes, akathethi into intsha, but uthetha into ebesihleli siyazi. Angayithetha with a different grace and a different anointing, but xa ibandla linabo abaprofeti, siba nento ethi ya i-confirmation, yile nto besikade siyidla, yile nto besikade siyiva. So i-local church mayibe nabo abaprofeti balo, mayibe nabo oopasta bayo, mayibe nabo abavangeli bayo, mayibe nabo abefundisi noothisha, so that aba bantu bayakhiqiza, bakhiqiza abasebenzi, so that abazalwane babe ngabasebenzi okanye babe zizisebenzi, haleluya, babe ngabantu aba-active spiritually, babe ngabantu abacontributayo enkonzweni. So ithi iBhayibhile, because this was a healthy church and was governed and led, structured by the ngendlela yeBhayibhile, amen. So ithi iBhayibhile babethi xa bekhonza, ithi ayithi uba babekhonza, ithi babebusa enkosini. That is Acts chapter number 13 verse from verse 1 2. Xa ufunda kwi-TPT, ithi they were ministering as the priest. That means kwakulibandla labapristi. Wonke umzalwane apha wayengumpristi, waye-understanda i-priesthood service yakhe, waye-understanda i-priesthood ministry yakhe. Bonke xa bengena babeministarisha and babengaministarisha ebantwini. Ayithi uba babeministarisha ebantwini, ithi they were ministering unto the Lord, unto the Lord. So that means ukukhonza kwabo kwaku-vertical, babekhonza vertical ngaphezu koba bakhonze horizontally, because i-approach yokukhonza must be vertical before iba horizontal, because xa siqala ngo-horizontal, sizawukhonzana ngezinto zethu, sizawukhonzana ngengqondo yethu. What is this? Iformula yokukhonza, xa singena kufuneka kuvuleke iportal so that we go vertical kuqala, ngoba xa siphuma phaa ku-vertical, siphuma. Siphuma nezinto, siphuma nemessage, siphuma ne-anointing, siphuma nepower, siphuma neglory, and then we bring it horizontally. Sikhonza ama-i-worshippers, o-keyboard player, they must know how to go vertical, ngoba xa ekhalisa ukhalisa into aqale wayithatha enkosini and then ayiprocesse, ayizise emhlambini. Noshumayelayo kufuneka aqala akwazi ukuthi go vertical. Ngubani oya kunyukela entabeni kaYehova vertically? Ngubani oya kuma endaweni yakhe engcwele? So ufumanisa uba ke ngoku ibandla alinabo abantu abakhwalifayayo ukunyuka, ngoba abazalwana bazimeet requirements zokunyuka. Ngubani oyakunyuka? Ithi ngozandla zimsulwa, ngentliziyo ihlambulukileyo. So abekho abantu abazandla zimsulwa, bonke abantu badyobhekile. Sikhonzana ke ngoku kungekho mntu ukwaziyo ukuya ayothatha iiphasela zebandla azibuyise, singene siphume silambatha. Hayi! Haleluya! Amen. Amen. So it is dangerous if we cannot go vertical. Abantu abakwazi ukuthi go vertical, abantu abakwazi ukuthetha in the spirit, okanye bakhonza njenge-disciples ka-Apollo ethi iBhayibhile he was a good Bible preacher, wayeyinkunkqele ezibhalweni, kanti le ndoda yayenze yayinemixhaka nemixhaka yamabhanti etheology, but iproblem yakhe uApollos wayengabafaka abantu in the spirit, wayephelela ezibhalweni, wayephelela kwinto ebhalwe ngamaphepha einki kwiscroll, wayephela kwileta ethi iBhayibhile the letter kills but the spirit give life. Xa ke fika uPawulos e-Efes, ufumana amarhamente ka-Apollo, uthi, "Madoda bazalwane, nakholwayo nje, senamamkela na uMoya Oyingcwele?" Bathi, "Paul, ukumamkela beyinto enzima, thina zange sive nokuva. Xa uthetha ngokumamkela ubukude kakhulu, thina azange kuthethwe nokuthethwa ngayo. Sifundiswa iBhayibhile, sifundisa ukuxolelwa kwesono, sifundisa ukuyeka izikeyiti namacici, but akhange sifakwe kule nto othetha ngayo." Athi, "Madoda, nabhaptizela kwaluphi ubhaptizo?" Bathi, "Hayi, sabhaptiza ngolo kaJohane." Athi, "No, uJohane ubhaptizele enguqukweni, but akuphelelwa kwelo bhaptizo lenguquko lokwamkela uYesu. Kukhona olunye ubhaptizo olukaMoya." So abazalwa xa bengafikanga kubhaptizo lukaMoya abakwazi uba ukukhonza kwabo bakhonze vertical. Abantu abaphelele kubhaptizo lukaJohane bakhonza horizontally, abakwazi ukuya throne room, abamazi uThixo, abayazi itouch kaThixo, abakwazi ukuhlangana noThixo, abazazi encounters. They don't understand the things of the spirit, zibubudenge kubo, ngoba emntwini wemvelo zibubudenge. Ngabantu bemvelo, basindisiwe, but ngabantu phaqa, ngamadoda elali neentombi zelali, ngoomama baselokishini. They cannot change the gear bangene into the spirit, baphelele kubhaptizo lukaJohane. So in the local church, number one, abantu must be baptized by the Holy Spirit, must be filled by the Holy Spirit, mabathanjiswe by the Holy Spirit. The Holy Spirit will give some, abanikeze ministries, abanye abanikeze the gifts, abanikeze i-ministries. I-ministries ke sesizifundile, i-gifts ziku First Corinthians chapter number 12, xa ufunda usehla at number 1. I-gift zizo eziyi-manifestation of the Holy Spirit. Amen, amen. I-gift, they are the manifestation, they are the symbol and the mark of the manifestation of the Holy Spirit. So ekuhlanganeni kwethu, ukuhlangana kwethu xa ku-right, xa ku-right ukuhlangana kwethu, xa ku-right, two things must happen. Number one, there must be a praise and worship egqobhozelayo. Okay, zintathu. Three things. Number one, xa sihlangene, three things must happen. Number one, there must be the word of God. Ukushunyayelwa kwelizwi likaThixo. Number three, there must be the praise and worship egqobhozelayo. Number three, there must be the manifestation, the operation of the gifts of the Holy Spirit. Uma sithi siyokhonza, noma kuyiphi inhlobo yokhonza, noma kusegumbini nakakade, but once bahlangana abazalwane, ezi zinto ezintathu kumele zenzeke. Kumele kudliwe izwi. Number two, kube khona indumiso egqobhozelayo. Number three, kufuneka kube khona izipho, the gift must operate. So uma sihlangene kwenzeka two kwezi zinto, then that means that church is sick. Uma sihlangene kwenzeka one, then that means elo bandla elo alimazi uMoya. Uma akwenzeki nenye, elo bandla ililo likaKristu. Mandiphinde, kwezinto ezintathu xa sihlangene kwenzeka two, that means elo bandla liyagula. It's a sign, yi-diagnosis. If kwezi zinto ezintathu, if kwenzeka two, nidla izwi, nidumise, kungabikho nesipho esinye esisebenzileyo kulokuhlangana kwenu, it's a sign uba niyagula. Go seek the treatment, go seek the spiritual help. Hambani niyofuna uncedo, ngoba it's a sign uba niyabackslida, niyawa. Number three, if kwenzeka one, if kwenzeka one, it's a sign uba aninayo uMoya oNgcwele. Uba nifike kufunda izwi qha, ayikho indumiso erhuqwa nguMoya, indumiso that is inspired and influenced by the Holy Spirit, azikho izipho zikaMoya ezioperatileyo kuloo service, kwave kwaphakanyisa umfundisi, kwafunda izwi qha, elo bandla alinaye uMoya oNgcwele. It is illegal, it is illegal uba kuvulwe inkonzo kufunda izwi qha, akuvumi. Irobbery, irobbery. Now there must be the praise and worship equbuka from the spirit. There must be the manifestation and the operation of the gift. There must be the study of the reading of the word. Kumele zenzeke zontathu. Mayiphinde, ngoba ibalulekile le point. Uma zenzeka zontathu, elo bandla li-right. Uma kwenzeka two kule-three, elo bandla liyagula. Uma kwenzeka one, elo bandla alikabhaptizwa nguMoya oNgcwele. Uma zenzeki zonke, ayililo elikaKristu, lelo mntu okanye lelikaSathane. So indlela yokukhonza, indlela yokukhonza abantu abasindisiweyo, that's why iBhayibhile isithi xa kuhlangene two, it's not a matter of number. Noma nisegumbini ngoomama abayi-5, mazenzeke ezinto. Kunabathi ke masivule, kukhona abathi masivule siyazwini, iyangxola le nto endumiso, le nto endumiso yenza abantu bangxole, baphaphazele. Ave sivule, siphakamise umfundisi, afunde iBhayibhile, aphinde ayivale naye, angabi mde, angabi nento ejilekele nguThixo, makafunde uMateyu njengoba enjalo, aphinde akuvale, sihambe sigoduke, siphinde, because kukhona abantu abayoyikayo into etriggerisa uHoly Spirit. Kukhona abantu abayoyikayo into engenza uMoya oNgcwele ehle eze. So bavala ithuba nemoment yokuthandaza, bavala ithuba nemoment ye-praise and worship, bayenza uba ibe ncinci so that bangayi deep kude kwehle into isixake. There are people who are anti-Holy Spirit. Kunabantu abangamfunile uMoya oNgcwele. Hey bazalwane, wamenzani uMoya oNgcwele njengoba ningamfuni nje? Wamenzani uMoya oNgcwele? Is the cry of the Holy Spirit. Njengoba ningaxhomekekanga kuye nje, uyabuza uba bantwana banganenza ntoni? You don't have time for the Holy Spirit. You don't have time to present yourself in the Holy Spirit. You don't have time okumkhalela uba yihlabona, yihlabona. Nonelisekile kungena, nibulisane, nixhawule, nixhawulane, nenze isazisi, niphinde nihambe ngekho. Is that enough? So there are people abangamfuni and i-problem ke ngoku. Let me tell you the reason, because zii-tactics zikaSathane. The reason abantu bengamfuni, beba-intimidated. Uba umntu uyaqunga xa kukhona into engathi ingamenza uMoya Ngcwele, akeva kamnandi, akaziva. Akaziva kakuhle, uyaqaphuka entliziyweni, uthi uthi entliziyweni akafuni behle uHoly. Why uHoly Spirit engafuni uba abantu behle? It's because xa kehlile akuzuba namntu uthatha iplatform, izoba ngeyakhe iplatform. So abantu sebaqhela ukuyima ngaphambili. Xa kuhluma igcwele, akubikho xesha namntu okuma ngaphambili, uyayithatha iprogram. So abantu abafuni ukuyinikezela iprogram because bafuna icredit ize kubo. Kuthiwa ibingumfundisi uJotile, hayi, uzenze kakuhle isaziso umdikoni ubani. So abantu bayoyika. Akhawuleza icime ngoba ugxamela ukwenza isaziso, ngoba lo uneposition, iposition yakhe ukwenza isaziso. So it will be an insult kuye uba enze eze enkonzweni kodwa angayipractice iposition yakhe, aphinde agoduke, ngoba they don't understand abantu uba lelikaKrestu ibandla, ayilo abantu. Yiprivilege, inyweba leyo basenza isaziso, inyweba leyo basenza iminikelo. Ethanda kukuvulwa kuyobethulwana, sigoduke kungenziwanga nto. We are just privilege uba sizomapha sicela iminikelo, senze isaziso, yiprivilege. Ethanda uHoly Spirit basingathi singena one by one, uthi ungena uwe, uthi ungena ulale phantsi, uthi ungena uxina, kungenziwa, kungabikho nomnye umntu ozokwazi ukwenza isaziso. So because ke ngoku alikhonzani. I want to rush so that we teach. Because ke ngoku asikhonzani ngezipho, sikhonzana ngeposition. Iposition ke ngoku, umntu ufuna uoutshine kwiposition yakhe, ufuna uvela kwiposition. Owenza isaziso upolishile ngale mini, upracticile, angaphumela xa unohluko ngale mini ndisipracticileyo. Onikelayo, onikelisayo, unamavesi mfondini azawafunda for unike, so angaphumeka xa umoyingcwele angathatha over kunganikele, ngoba abantu bacinga ukukhonza icawe kukuzokwenza inkqubo yecawe. My God. Hey. Hey. And you must guard yourself. Angazi ukuthi ungayibamba kanjani iminyaka uba ndingabi sakhula ngaphezu koku, ndihlale ndingumntwana. Iproblem yokukhula kuya ixesha liba lininzi ukhona, yenzeka uba ungaziva, ufumanisa uba ukwenza kwakho kuthintela intsebenzo kamoya, but une-advantage uba nguwo kudala ukhona kule cawa. So fumanisa ke ngoku wena ubhidisa uMangcwele, uhlele ebhidiswa nguwe, awuziboni, awuzenzi. You are sincere, ukhuthele, uba ujonga nokhuthala, ungakhuthali uthi ufuna ukuncedisa uThixo kwindawo angafuni ukuncedisa kuzo. Ngoba indoda okuthiwa nguMose eBhayibhileni eyabona ithe iguqa, ngoba kwakuyindoda eyayikhuthele, yayingafuni ukuzi wasincere, wayengekho wrong ngale nto wayenza. Ukuzi is a person of excellence, ngumntu okhuthele, akafuni uyibona ifeyila. Wayenento ethi koba lihlazo liwe, but weqa ii-boundaries. Abantu abahlala bahlele bene-ideas, wonke umntu ufuna umcebisa, ufuna umcebisa. Sometimes uzawucebisa kanti weqela kaphungela. Kunabantu abane-brains naturally, ufuna ucebisa wonke. Sensitive, because kunabantu abakhulayo ubacebisa out of ukukhuthala kwakho, but bathi abanye akho sensitive, uphazamise iprogram abengcwele kulo mntu, uphazanyiswa ziingcebiso zakho ezingezizo zikaSatan, because ngumntu okhutheleyo, sisipho sakho sokucebisa abantu, sokunceda abantu, but ke ngoku awusensi uba mandimncede nakule season lo mntu, mandimcebise nakule season lo mntu. Hayi. Uxabana noHoly Spirit. Holy Ghost. So ke ngoku ibandla is governed by the ministries, likhokhelwa ngezipho, not nge-positions. Yeah, li-operate ngeziphi ibandla, ali-operate nge-positions, no. Ungaphazamiseki uba and into xa kudala isenzeka, it becomes a norm. And when God introduced the truth, then ufumanisa uba i-truth becomes controversial. When you have stayed in falsehood for a very long time, when truth comes, it becomes controversial to you. Xa uhlele ebuxokini ixesha elide, xa sekuvela inyani, inyani yakuthusa, uyalwa nayo ngoba bosowucomfortable ebuxokini. Entweni engelonyani, entweni engelobhayibhile. When you have stayed in religion for so long, xa uThixo efuna ukufaka isibhayibhile, ulwa nesibhayibhile sikaThixo. Amen. So ibandla alikhonzani ngezi positions. There are no positions, not about positions. Naba zii-ministers, eligama lithi ministers, zii-servants, ngamadikoni kahle kahle. But in a high note, ngama zii-ministers, zizisebenzi, zizikhonzi, abazobhosa i-fivefold ministries. They are not special ngaphezu kwabanye abantu, but babekwe nguThixo. Indlela to govern the church. Ibandla likhokhelwa nge-ministries, hayi nge-positions. Sijonga uthinteka ikhokhelwa nge-ministries, ikhonzana ngezipho. Ujonge uba kudingeke siphi isipho ngeliphi ixesha. Yabona enkonzweni noba ungasweleka umfana odlala ibhola, asweleke i-youth, sweleke i-youth, sibe sikhona siyi-youth. Once bafika umuntu oneposition, kuzawushumayela lo muntu oneposition. Ababhuda abantu bake bakazi babo relevant ngenxa ye-age, but because ke apha akashumayeli umntu ongena-position, ukhona umntu oneposition. Liluze izulu, izulu liluze ngaloo mini, but iposition iwine. Noma bakhona intombazana esharp in evangelism, intombazana esharp, but emngcwabeni inganikwa intombazana esharp, kushumayela umuntu ongupastor, eshumayela kwi-setup okudingeka i-evangelism, but upastor usesikhundleni, kunikwa upastor kuba kuhlonitshwa isikhundla. Upastor angabathanda abantu ngoba akanayo itool, akanayo intonga yokulanda imiphefumulo. Ngaloo mini bagoduka abantu betshaya, intombazana enesipho iyekwe endaweni ngokunikwa intombi enesipho. Ibe nkulu inkonzo, ibe nzima ngolwesihlanu. Uqala ikota, ubone uba heyi, xa kunofikwa usisi zibanibani aemse apha kule service, le service ingagqobhozela, but ngenxa yoba ku-emse u-10:08, kubheteke siluze ngaloo mini, ibandla lingagqobhozeli, ngoba kaloku u-10:08 akanokwazi ukuncama iposition yakhe anikeze intombazana eordainiweyo nevusiweyo, ngoba umthetho uthi ku-emse u-10:08. Noba siyahlaselwa, noba siyehlulwa ngamadimoni, noba usathane usikrobele, maku-emse u-10:08, sigoduke singagqobhozelanga. Endaweni yoku-10:08 kufanele uba ayive uhayi namhlanje ayivumelanga, kodwa kukhona intombazana ehleli phantsi, mayithathe over izo-emsa, sigqobhozele. Hallelujah. Mighty Jesus. Because we are missing a lot, silwele zii-positions. Ithi iyadliwa, ii-positions ziyawina, but the kingdom is losing. Siphakamisa i-position at the expense of the gifts and the ministries. Okay, before ndidlule, ministries, they govern the church, njengoba sokufundiwe apha. And also ukafunda ku-Ephesians chapter 2 verse 20, ithi sisakhelwe phezu kwesiseko sabapostile nabaprofeti. Ofunda ku-First Corinthians chapter 2 verse number 28, ithi wabapha abanye kuqala abapostile, abaprofeti, nabefundisi, nabebenzi bemisebenzi yamandla, njalo njalo. So ibandla is governed by the ministries and the gifts of the Holy Spirit. Amen. So izipho zikaMoya Ngcwele, they sustain spiritual order, zibamba i-order qha. Iyagqwetheka le order xa uyijonga uba yi-disorder, but xa sihleli sizolile, zingekho izipho, kungekho mntu sonke sihleli sisonge izandla, ithi yophuma inkonzo, you can think that is i-order ngokwethu, but spiritually speaking it is order. So ukuze kube khona i-order ebandleni, that's why uPaul wabhala kuchapter 14 ethi kuthina ke ngoku bazalwane, xa sukuba nihlangene, awunye abe nengoma, omnye abe nendumiso, kukhonzwana ngezipho. And la verse leya ifundelwa abantu abahlelwe nguMoya oyiNgcwele. Xa engekehli uMoya oyiNgcwele, ibifana uba siyifundi la verse, kungazukwenzeka nto. Sifunda uba sisazi uba there will be a chaos, the holy chaos of the Holy Spirit. Now sifunda for ukukhumbuza uba masinikane amathuba. Abaprofetayo maprofete one by one, babe bangadluli kwabathathu, omnye abe nengoma, omnye abe nendumiso, sinikane izithuba. Siyifundelane ebantwini abomileyo, asayifundwa in the dry church. Xa lisomile ibandla, you can't read that. Ifundela abantu abanxiliswe nguMoya oyiNgcwele, but ke ngoku abavele bese-immature, bese bemfumene, but they are still immature, bakhwela phezulu kwesitulo, bafuna ukuphuma ngefestile. So ifundwe, awukwazi uyifundela abantu abangamtholi uMoya oyiNgcwele verse. Uthi kuthina ke ngoku ebantwini abamenko, kuthi kangoko for what? Because akakafiki. Ifundelwa abantu abagcwalisiweyo, ivesi yabantu abagcwalisiweyo, ivesi yabantu abafikayo abagcwalisiweyo nguHoly Spirit. Kufakwa i-order, kuthiwe no, yimani bafowethu, le nto ingasebenzela xa siyenza ngohlobo loba sinika namathuba, omnye abe nengoma, omnye abe nendumiso, kubhalansiswe izipho. Saluleka, salukwenza ichaos, because izipho, they sustain the spiritual order in the body, in the church. Amen. Number two, izipho, they cultivate the body. Umsebenzi usetyenzwa, umzimba olibandla likaThixo usetyenzwa ngezipho. Number three, they serve as an intelligence system. The gift of the Holy Spirit, they serve as the intelligence. When izipho zisebenza, babeva, kukhona abantu abadisenayo, kukhona abantu abane-word of wisdom, kukhona abantu abane-word of knowledge. Akho nto isindayo, akangeni isithunywa sobumnyama noba singavela sinxibe into ezikhanyayo, but siyasibhaqa because of our intelligence. Xa singekho izipho, there is no intelligence system. Ilizwe lingenayo i-intelligence liyarojwa, liyaqhathwa lutshaba. Utshaba liyasirobha, lithatha into zethu singaboni noba zithathiwe. Kushumayela utshaba, singaboni noba bokulutshaba olushumayelayo, because asinayo i-intelligence system, asinazo izipho. Amen. There is no intelligence. Number two, says they serve as the defense system. But ngamajo, njengoba singumzimba, izipho zingamajoni omzimba. Uyasokola umzimba ongenamajoni. Ya, umuntu omzimba, that's why abantu benikwa o-multivitamin to boost imizimba ya amajoni omzimba. So izipho, they work as the defense system. They defend the body. Bacultivate umzimba, bayayazi uba yintoni emayiphume ngokwemzimbeni, bakhuphe i-waste, kusale i-nutrients. But xa singekho izipho, i-waste nee-nutrients zihlala apha endaweni enye. Ithi waste imoshe i-nutrients, because akho, there is no process. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. So ibandla belikhonzwa ama-ministries and also ngezipho zikaMoya oyiNgcwele. So the church, the local church must have ministers. Number two, the local church, abazalwane, must have the gifts of the Holy Spirit. Umzalwane ngamnye must have a minimum of one gift. Bonke abazalwane, umuntu ngamnye phakathi kwezi zibalwe eBhayibhileni ezinayo, ikholwa ngalinye, a minimum, at least we must have one spiritual gift, one at least. Akuvumelekanga uba ungabi nanenye nenye. That means. There's a problem. That means aba elo bandla alikhonzani ngezipho zikaMoya Oyingcwele. But in all, let's go to Kings, Second Kings chapter 2. All in all, it happens by the Holy Spirit. Apho iqala khona, iqala ku-Holy Spirit, iqala ku-Holy Spirit. Inzima inkonzo engenayo i-Holy Spirit, inzima ibandla elingenaye uHoly Ghost. UHoly Spirit nguye owenza ibandla kube libandla. When ibandla likhona ngaengekho uMoya Oyingcwele, ayilibi ibandla. It becomes a social gathering, it becomes a religious gathering. But what makes the church to be the church ayikokunxiba isuti notayi, no, ayilohlobo lamaculo esiwaculayo, ayikokucula amacilongo namaculo esiXhosa namaculo aserhaba, but into eyenza ibandla kube libandla is the presence of the Holy Spirit, is the fellowship of saints with the Holy Spirit. That's why kunalo mbhalo obhaliweyo, "Bound in fellowship by the Holy Spirit." So into eyenza i-fellowship, you must take care, take note of this thing. That's why inekwe phambi kwebandla, that's why ibhalwa ngaphambili epulpitini, because yinto eyenza inkonzo kube inkonzo. The saints must be bound in fellowship by the Holy Spirit. It's a fellowship by the Holy Spirit, not by the pastor, not by the elders, by the Holy Spirit. So into eyenza i-fellowship yethu kube i-fellowship, it is to fellowship. Asizange uzobona umzala, asizange uzodibana nezihlobo zethu esazigqibela last year. We are bound in fellowship by the Holy Spirit. The Holy Spirit is very key ekukhonzeni kwabazalwane, ekuhlanganeni kwabazalwane. Inkonzo inkonzo ngoMoya Oyingcwele, ibandla ibandla by the Holy Spirit. People must come to encounter the Holy Spirit. Kumele abantu bahlangane noMoya. Ingozi ukukhonza abantu bengahlangananga no-Holy Spirit, ingozi ukuhamba kwexesha neminyaka abantu bengamazi Holy Spirit, because they think icawe, baphetha becawa bengakukhona umahluko phakathi kokucawa nokukhonza. Abantu abangenayo uMoya Oyingcwele bayacawa. That's why ezicaweni becawa, is because they don't have the Holy Spirit. And then wonke umuntu oparticipatayo in the set up yebandla, wonke umuntu oparticipatayo funeka ube kanti ufumene. Funeka ube kanti ufumene, unayo isiganeko asaziyo apha ehlangana no-Holy Spirit, because mamela ukuthi iBhayibhile kwi-Old Testament etempileni ithi zonke izitya ezazizawusebenza, they were anointed, they were consecrated and anointed. Zazithanjiswa ngamafutha, zazithanjiswa nge-oil. Akuvumelekanga ebandleni uba kusebenze umntu ongenayo Holy Spirit. It's not allowed, it's not allowed. Akuvumelekanga uba abantu baparticipate, angapartic unless uba kusecaweni, angaparticipate unless uba yi-society, i-organization ethile, yi-political party. But the church of God, akenzi nto, akayivuli inkonzo umntu ongena Holy Spirit. Uhlala phantsi alinde idinga lakhe. Akayikhalisi ikeyboard umntu ongena Holy Spirit, akangene ekwayeni umntu ongena Holy Spirit. Is the requirement for everyone who is going to participate. Akalindisi, nditsho nekomiti ka-Sunday school, nekomiti ye-teenagers, akabi ngucaretaker umntu ongabhabhatizwanga nguMoya Oyingcwele, akaklini ebandleni kaThixo umntu ongabhaptizwanga nguMoya Oyingcwele. Kahle kahle, etempileni zonke izinto zenziwa ngabathambisileyo, ngoba xa sifaka umntu ongonamo ingcwele uzoba yiloophole for uJezebel akhe uJezebel. Amakholwa angekho ordained, angekho baptized by the Holy Spirit, they are the door for the enemy to get in. UJezebel ukhangela abantu abadry, abantu abangenayo Holy Spirit, utshaba lungena ngabo. That is why zonke izitya. Sifakwa amafutha, noba iskin sikhona, akhona namafutha, noba i-ability unayo, uthetha kamnandi, wenze i-accounting, ayincedi bandla ngekhariye yakhe, kodwa ubhabhatisiwe na? Are they baptized by the Holy Spirit? It's another level ke xa bethangene kwi-structures ze-leadership. Abe nguchairman wabatsha, abe nguchairman we-Sunday school, umntu ongasangabhaptile inkosi, inkosi. Abe leader, abe kwi-church board, umntu ongasangabhapatisi ngomoya. It's danger. That is why nakwi-early church kwakuthiwa even namadikoni, oh bathandekayo, namadikoni must be baptized, must be baptized. Bagcwalise Holy Spirit, ngoba eBhayibhileni lithetha ngoFilip, abantu ababexhwilwa ngumoya, engamadikoni oStefana bafa bexuluthwa ngamatye, begcwele lukholo nomoya ingcwele. Idikoni ayingomntu othatha izitya, but before athatha izitya makabhabhatiswe the Holy Spirit. He must be filled by the power of the Holy Ghost. The church of God cannot be led ngabantu abangamaziyo umoya. Ngeke liphathwe kwiikomiti zabatsha, kwiikomiti ze-Sunday school, liphathwe ngabantu abangenayo i-Holy Ghost. We need the Holy Ghost. Sithi ngu-Holy Spirit ezoba ingozi nabantwana abancinci xa bengahlangananga na bazawukhula besenza amanyala. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Ngaphezu kwento zonke, you need. You can't rely on your enticing words of wisdom without the Holy Spirit. You need the Holy Ghost. Masifunde le verse sivale. Verse 19. Athi amadoda alomzi kuElisha, chapter 2. Second Kings chapter 2, verses 19. Wokumkani besibini. Isahluko sesesibini. Uvesi 19 athi amadoda alomzi kuElisha, uyabona ukuma kwalomzi kuhle. I want you to note this. Christ Assemblies of God. Cela simamele kakuhle. Singabenefita singumzimba kaKristu, but le ipart is specifically for you. Funda. Athi amadoda alomzi kuElisha. Amadoda alomzi, they were also the sons of prophet. Lamadoda kuthethwa ngawo. Kuthiwa athi kuElisha, Uyabona ukuma kwalomzi kuhle njengoko ibonayo inkosi yethu, ke amanzi mabi. But iproblem, ukuma kwalomzi kuhle, but iproblem ngamanzi mabi. Yes. Nalo mhlaba awuniki nto. Njengoba amanzi emabi nje, lo mhlaba ke ngoku is barren, is not productive. Umhlaba awuniki mntu, awuniki nto. Ibandla lime endaweni estrategical, liplacewe endaweni estrategical. Xa ujonga ingathi lifana uba liwina ii-territories, lifana uba liwina umthatha wonke, line-advantage financially and otherwise, but iproblem ngamanzi. Umhlaba awuniki nto because kungcole amanzi, amanzi aphume etempileni. So aba onyana babapha, aba bantu babiza uElijah, they were the prophets as well. Yayingonyana babaprofethi, babiza umprofethi oshiyiweyo nguEliya, the senior and the leader of the prophetic school. Banike, babiza indoda enikezwe imantle nguElijah, bathi, mhlekazi kumkani, isixeko esi sihle, ilocal church le intle, ibekwe endaweni eright, but iproblem, it is barren. Lo mhlaba ubarren, awuzali. Why ungazali? Ngoba etempileni kuphuma amanzi angekho right, mabi. Can you read in English? And he said, Then the man of the city said to Elisha, "Please notice, the situation of this city is pleasant." The situation is pleasant. Anyone ofika eMthatha can. Uba angakhetha uyokhonza non-Christ, because xa ulijonga, the situation is pleasant, it is strategically located, nalo lime kahle. As my Lord sees, njengoba ibona inkosi yethu. But the water is bad. But the problem, the water is bad. Iproblem iyahlupha onyana babaprofethi uba sihleli apha kule ndawo eright, siyakhonza, but iproblem amanzi mabi. And the ground is barren. And then the ground, what makes the sign yoba ibandla liyaphila, it must be productive, and the reproduction system yebandla, ibandla must produce. Xa lingasaprodusi, kusebenza abantu abanye, kusindiswa abantu abanye. It's new faces now and again, kusebenza abantu abanye now and again. There is no impartation of graces, impartation of gifts, impartation of ministries. That means the church is barren, aliphile emoyeni ngoba amanzi mabi. So onyana babaprofethi bathi njengoba behleli nje, baqaphela uba hayi man, sihleli siyakhonza kodwa akho production, asizali, isibeleko asiniki into, umhlaba uniki into. Bathi the soil is barren, it's not producing. Bayi-understand uba iproblem ngamanzi. But prophet, iproblem ngamanzi. Okay, funda nasi. No. Oh. Okay. And he said, "Bring me a new bowl." Wathi lo prophet kaThixo, "Give me a new bowl." God wants to raise a new bowl Oh, yes. out of the old bowls. Akaziyosivusa, akaziyozikhangela overseas, but out of the old bowls. A bowl is a vessel. UThixo uneeda i-vessel. So before kuye kwenziwe nantoni na, waqala ngee-vessels. Oh Nkosi yam, wathi ndinikeni isitya. God needs izitya. Thixo udinga izitya. The new bowels, ngamanye amazwi, the pure breed, the pure bowels. He wants to make us pure. He wants to make us pure breed, the pure vessels. Zininzi izitya endlini enkulu. Ithi ezinye ngezegolide, ezinye ngezesiliva, ezinye ngezomthi. Amen. Uthi kodwa wena yiba sisitya esilungele ukusetyenziswa ngumaster. There are so many vessels, but zimbalwa ezi-usable, ezi-available for uba zisetyenziswe ngumaster. So uthi kudinga the vessels. Wathi umprofethi, before senze nantoni na, ndinikezeni vessels. When God is about to heal the waters, udinga ukupartnerisha nee-vessels, udinga ukusebenzisa ii-vessels. Apha uElisha, ithi iBhayibhile bamnika isitya. Apha esityeni wafaka ityiwa, wayoma kule ndawo iphuma amanzi, wayoma kwi-reservoir, wagalela le tyiwa. Xa begalela le tyiwa, akatsho uba amanzi aphiliswe yityiwa. Wathi uYehova ukuphilisile, soze uphinde unganikezi into. UThixo afuna uyenza, he wants to heal the water. Ufuna ukuphilisa amanzi, ufuna uhlaziya amanzi, ngoba kuye kwatholakala uba ihlobo lwamanzi oluphuma, because asothuswa kuphuma kwamanzi, but we need to taste, we need to discern uba la manzi aphumayo ingaba zawunikeza ubomi xa befika emhlabeni, will umhlaba uzawunikeza i-production na. So we need the vessels. Oh, God. Kudingeka izitya, kudingeka ii-vessels. Oh, man. All we need is these vessels. Oh. And God is going to deal with, is going kuzosebenzisa ezi vessels to restore and to heal the waters. Elifuna verse 20 that. Oh, God. And he said, "Bring me a new bowl and put salt in it." So they brought it to him. And then he went out to the source of the water. and cast in the salt there, and said, Thus says the Lord. This one, we extend it to the intercessors present here, because there's a revival ezayo emabandleni aseMthatha. There are kunamabandla that are very key. Imvuselelo ihleli khona eMthatha, but iya unfolda. Kune wave efikayo ezawubetha uMthatha before uphele lo nyaka. Before we go to i-youth convention, there's a wave ezawubetha and many people will be confused. Many people will miss it. And then apha eMthatha, the Holy Spirit is targeting three churches, not Christ, Ngangelizwe and Phakamisa. Those churches, they will be the gates and the watchers of this move kaThixo. Uba anyone uba like lalala kule tree, ityiwe yonke. So by the mercy of God, lamabandla kumele abe vigilant, lamabandla kumele abe pure, lamabandla kumele abe right with God in all aspects, in every way. To akwazi athi watch over and akwazi ukuthi guard, abe ngonogada, abe ngonozala kwale ntshukumo iza. There is a revival that is coming and kunohlobo lwezinto luzovuka, olu hlobo lulo oluzoba zuu-forerunners kule move kaThixo. Ayingabantu baziwayo unintsi lwabo. There will be a substitution. Kunabantu abazoreplacewa ebesibazi befanelekile uba ibifanele kusetyenziswa bona kulo nyaka. Ahambe uThixo ayophika ku-Sunday school ababele ngaphambili, ayophika koomama abathintithayo abangazange baviwa begqiba nogqiba, abafake iinto zabo ababeke ngaphambili, ayothathwa thatha abangazelwa nto abazise ngaphambili so that they spearhead, bazokhokhela imove kaThixo, ngoba igama labo aba bantu kuzawuthiwa yi-pure breed, ibreed enyulu, luhlango olugcwele, ngoba abantu badyobhekile. Umsebenzi kaThixo ukhokhelwe ngabantu abadyobhekileyo. So there's a revival that is coming. Yeah, kunemvuselelo ezayo. Very soon, very soon. Hayi, kuthiwa very soon. Ikhona into ezawuhithisha uMthatha. There's something that is ready. And andithetha ngoMthatha, I'm talking specifically, go back to God, local church, ngamabandla ase-Assemblies of God. It's high time uba sidlale irole yethu in our prophetic destiny. Yintoni i-prophetical role? Yintoni i-prophetical destiny yethu? Why we are here eMthatha ngexesha likhona? Kutheni ungazange uyokhonza eRhabe? Kutheni ungazange uyokhonza eMinisi? Why ulapha? Uyintoni umsebenzi wakho as an individual? Are you here to occupy the position? Are you here to sit, ugcwalisa isitulo? Yintoni umsebenzi wakho? Kuzawuvuka izitya. I see oDibora bephakama, ndibona Daniel bephakama, ndibona Davide bephakama, ndibona Ana the prophetess bephakama, ndibona Simeon abathandazi bephakama. The church of God is arising. Arise from the place of the dead. Wake up from the sleep. Your time is now. Ima ngeenyawo zakho, siyathandaza. Ziphi izinto eziphakamayo? Ziphi izinto ezi-available and usable for this move of God? Le nto uThixo ayenza no sisizitya zokuhambisa indaba yakhe, asizozitya zokuzohlala ecaweni. Mhlawumbi icawe ithe kutshelethi, awukho wrong ngoba kutshelethi. There is more, there is more. Ibandla malikhiqize abasebenzi, malikhiqize ii-ministers, lingakhuphi nobhala kuphela, lingakhuphi nondyebo kuphela. Ibandla ayisosikolo sika-administration. It is a prophetical center, it is an apostolic center. We need ministers to arise. Bheka ibandla liphathwe ngojenene, bheka ibandla liphathwe zikomiti, ibandla liphathwa zizipho, liphathwa zii-ministers. Ministers, arise. This is your time. Ela mashanda yakhona masipha. The devil is a liar. The devil is a liar. Ngeke ivale ichapter sinawe. Ngeke iphele ixesha siyi-religion. We are rising to our original position. We are rising to our place of power. Our sons and daughters will be filled by the Holy Ghost. They will begin to prophesy. They will begin to see vision. Ngoba siyaphuma ecaweni ngoku. Siyaphuma kwi-religion ngoku. Yabasizela abantu becawe. Yabasizela abantu abalwela icawe at the expense of the move kaThixo. The church of God is rising. Karabashikaraba. Yelabasato rabashata. Yakapora mashande. Yaraboshaka. Rakapora mahaso. Njengoba silapha nje siyinkosi sizozala le nto uThixo azoyenza eMthatha. We are here to brood. Sizofukama le nto uThixo azoyenza eMthatha. Lift up your hands. Hallelujah. God is in the business of healing the waters. Uzophilisa amanzi. Amanzi ngumoya. Amanzi nguntambiso. Amanzi nguHoly Ghost. No. Ngeke sikhonze. Amanzi egula. Ngeke sikhonze. Amanzi evaliwe. Umthombo ungasampompozi. Siyazi-availa ukuba sibe sizitya ezosetyenziswa nguThixo ukudedela amanzi, ukuvulela amanzi, ukuphilisa amanzi. Lo mthombo lo uke wagula, uSathana wogqopha, basela abantu bafa, basela abantu abazala, kodwa ngoba uvuka ihlobo lwakho luzowuphilisa umthombo. Khona bashamela khonepeskaphatha yakaphona basika ya abantu bayo bayayiva, abantu bayo bayayiva. Close your eyes, vala amehlo akho for 2 minutes. Ya, ndivuka igcwele ethi lowa sisitya sam nalowa sisitya sam. Kunezitya ezibizwayo kune operation heal the waters, operation heal the waters. Izitya, where are the vessels? Ziphi izitya? Khona mashandela avula umlomo wakho and avail yourself. Umthandazo ukuzi-availa njengesitya esifumanekayo, njengesitya esitholakalayo. Lift up your hands. Semamakhonamas kuphasathalabra kenapasathalabashika korebeshekepeka. Ya. Shana Sheneprekephetepe. Ngithandaza nabantu abambalwa abathi ikhona into endishukumisayo, mhlawumbe ndiyachongwa nguThixo njengoThixo echonga uSaul. Bathi besithi sisigebenga, ubetha uThixo, hayi, sisitya sam, sisitya sam. Kunabantu esibaziyo uba banee-weaknesses, banee-failures, kodwa namhlanje uThixo uthi sisitya sam. Futhandaza nabantu abazi-availayo as the usable vessel to the master. Babekuzapha ngaphambili. We pray for you. Kambasheka shekaphantalabasika, khawuleza, suka lapho, siyathandaza. Lord, I avail myself to be the vessel of the revival. Ya, kunemvuselelo yokuphilisa kwamanzi. I avail myself. Shema makareba sika korapakasanda yakaphora masika. Awuzuphutha ngumthandazo entliziyweni, ungazubukele, ungazuvala umlomo. Come pray, come praying. I will be the vessel. Ngiyothandaza. I will be the vessel. I will be the intercessor. I will be the watchman. Ndizobalusa isilazi unentuthiko. Kulabasandelele. Orabashikarabasika. Korapaskapolabahasata. Sicela abefundisi beze ngaphambili and to lay hands and bring activation kule activation egcwele ayenzayo kule operation. Ibandla liyathandaza esitulweni, lifting up our hands. Let us press on for 60 seconds, over 60 seconds nje. Let us press on one minute, one minute. Exesha izicaka zikaThixo zibadukumisa apho ngasemva, siyathandaza khona phaskaphona mahando ya. Vumela Holy Spirit akuphike. Let the heaven pick you up. Let God pick you up. Let God pick you up. Shenda phaya kus ya. You are rising, you are rising. Ya, yiyo le, yiyo le, yiyo le. You are rising, you are rising. Come on, bakhona abantu abathandazayo esitulweni. Ya, nakho kwegcwele esebenza ebantwini. Touch, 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 touch. Take it, take it, take it, take it. Arise, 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 arise. Enamakora mashika ramasata shepepela brakaska shata pakona mashaka marakosata ya. Holy Ghost, Holy Ghost. Lento besifile siyavuka.